Tom no yog Koom Siab Vaj thiab Mas Vaj nkawd na. Ub, lawv yug npua coob tas siab nrho li no. Lawv cov nkuaj npua ces lawv muaj pob zeb thaiv li no xwb. Muaj pob zeb thaiv li no ces lawv mam li xov me ntsis xov pos thiab tsuam me ntsis ntoo li no xwb ces npua yeej tsis nce li na. Ub, me nyuam npua mas tus loj tus me los muaj li. Tus loj los muaj tus me los muaj li, npua coob tshaj plaws li. Hauv lawv lub zos Tej Txiv Duaj no lawv ua lub vaj muag npua no tsis yog yooj yim na. Cov no npua tham mab xaj xwb tsis yog npua pha na. Npua Hmoob tiag tiag na. Muaj lub pas ntses li qhov puag ta kuv thaij rau nej saib ntawm no. Puag ta yog kuv nyob sab qab pas dej puag nrad thaij tuaj. Npua coob tshaj plaws li. Nim no yog leej twg tseem muaj npua coob coob li no, tsis tshua muaj na. Tsis tshua muaj leej twg muaj npua coob coob ib yam li no lawm na. Npua coob kawg nkaus li. Tsis tshua muaj cov loj, cov me aiv mas coob kawg thiab cov nyuam qhuav yug mas coob kawg. Tab sis cov loj ces tsis tshua muaj neeg muaj npua lawm ces tshuav teb chaws no thiaj muaj neeg muaj npua xwb. Tuaj thiab os, nyob zoo os. Ub, tseem yug tau npua coob kawg nkaus li yom. Ub, tseem yug tau npua no ces yog yug tau coob kawg lawm. Tsawg tsawg thaj chaw sawv daws thiaj tseem yug tau npua coob coob npaum li no yom. Hauv zos Tej Txiv Duaj no xwb na thiaj tseem muaj cov kwv tij sawv daws uas lawv tseem muag tau, lawv tseem tu tau npua coob coob npaum li no. No yog cov dab npua na yom, ib txhia kwv tij cov nej nyob txawv teb chaws lawm ces nej twb tsis tau paub tsis pom tias dab npua zoo li cas. Dab npua, cov dab npua Hmoob uas yus txua tiag tiag ntag na cov na. Cov loj muab muag tas ces tsis tshua muaj cov loj loj lawm yom. Luaj li ob tug no ne, muag ib tug li cas lawm cov luaj ob tug no? Cov luaj li ob tug no mam li 3 lab tej ntawd yom. Li ntawd na, coj peb sawv daws los sib ntsib li no na yom. No yog qhov chaw yug npua nyob rau hauv lub zos Tiaj Txiv Duaj nyob rau Moos Kas Xim na. Yog ib lub zos nyob tau kho siab tshaj plaws li na. Thiab tsis tas li ntawd los tseem muaj cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws lawv tu npua tau coob npaum li qhov thaij rau nej pom ntawm no na. Tus me nyuam tub tom no tseem tab tom tuaj pub npua na, tab sis sab tom no tsaus tsaus ces kuv lub xov tooj no thaij pom tsaus tsaus na ces pom tsis tshua tseeb. Tus me nyuam tub pem no nws tseem tab tom tuaj pub npua. Peb cov me nyuam Hmoob mas me me aiv xwb los hais txog kev ua noj ua haus thiab hais txog ua liaj ua teb thiab tu tsiaj tu txhuv no ces tej laus txom nyem thiab lawv ho muab iam puag thaum uas me nyuam yaus me me los lawm ces luaj li cov me nyuam tub hluas no xwb los lawv yeej pub npua keej keej li na. Nws muab tus ntas no kwv ob thoob thiab nws tseem nqa ib thoob ntawm tes thiab na. Tub, koj muaj tsawg xyoo lawm? Koj tsis paub li. Koj puas tau muaj 11 xyoo? Tej zaum muaj 10 xyoo yom. Tus me nyuam tub no muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 10 xyoo lawm no na. Nws tuaj pub npua. Thaum ub kuv me aiv no los kuv yeej nquag ib yam no thiab na. Thaum ub mas kuv ua kwv ob thoob thiab kuv tseem nqa ob thoob thiab hos. Lam tso dag xwb na. No peb saib tus me nyuam tub no pub npua na. Muaj ob tug npua loj kawg nkaus. Nws txij tus npua no xwb as. Chiab no twb yuav tsaus ntuj lawm. Npua mas khiav dub vog xwb. Cov me me aiv os nyuam qhuav yug coob kawg nkaus, muaj plaub tsib zag nkaus. Tus me aiv no koj tus noob los? Koj hu li cas tub? Koj lub npe hu li cas os? Koj txaj muag qhia koj lub npe rau peb los? Nws tsis kam qhia nws lub npe no ne. Cov me me aiv no tsis tau txawj noj qhauv puas yog? Ob plaub rau, rau tus na cov me nyuam npua cov tseem me me aiv no. Muaj ob peb pab diam na, muaj ib pab tom no ib nyuag loj zog lawm, ib pab puag tom ho loj zog lawm. Muaj ob peb pab puag tom no, muaj ib pab me me aiv puag tom no tseem me me aiv thiab. Muaj pas dej rau npua da tib si, zoo tas tas, qoos tshaj plaws li na. Peb yuav ib tug xwb. Tus no yog li cas tib ntxiag? 2 lab tawm. 2 lab tawm. 2 lab tawm yeej. Ub, npua ces tam sim no ces li no twb tseem yog coob coob tseem pheej yig ho. 2 lab tawm na. 250 duas na tus no. Tsis tshua tau loj pes tsawg. Peb yuav rov qab mus tsev lawm na. Peb tuaj yuav ib tug npua no xwb, tuaj deb kawg nkaus. Lub zos no mas nyob tau kho siab kawg nkaus na, khuv xim qhov tsis muaj sij hawm es tsis tau nce mus puag saum cov pob tsuas no es xoom view thaij los rau hauv lub zos no los rau nej tau saib na.